Aḥuddu, aḥunnu, ixulaf-agi n tiddukla tadelsant Tafrara i ɣ-d-yerzan si tama n Semɛun, dɣa si tiddukla Tafrara ara nekcem deg uḥric n yidles neɣ tarkunt n yidles i wass-a, yid-m a Tiziri, azul. Azul a Murad d inebgawen-nneɣ n lḥerma, mreḥba yes-wen. U ad tt-nebdu ihi s usmekti anda taddart n Ugni Yeɣran tella ddurt-agi iɛeddan d lqebla n waṭas imezdaɣ i d-yerzan seg waṭas n tamiwin n tmurt n Leqbayel i wakken ad rren tajmilt i yiwet gar tgejda n ccna azzayri, Dda Sliman Ɛazem, beddemma imi i d-zzin 35 iseggasen ɣef tmettant-ines, uma yella awal d win i yezzin s waṭas ɣef tudert akked umecwar n tẓuri n Dda Sliman, acu kan ayen i yesḥissifen aṭas d lḥala ideg i d-yeggra wexxam n Dda Sliman. Aql-aɣ on a commencé 2 mois-agi, aql-aɣ on a commencé, on a fait l'accès s axxam-nni-ines, ad as-nɛawed i unebdu-agi, ad yuɣal akken yenna, donc ça va commencer. U tura mačči nekk ad ak-d-yerren ɣef usteqsi n yimḍebbren iɛeddan, balak nihni qui sont mieux placés pour répondre à ça. U beṣṣeḥ nniɣ-ak-d, ma d les jeunes-nneɣ, à chaque fois qu'on essaie ad nexdem lḥaǧa, nettaf-d taɣiwant-agi d aɛewwiq, nettaf-d les autorités d aɛewwiq, nettaf-d tout le monde. Donc avec les moyens de bord, akkagi, ma ulac lmawana si tɣiwant, ulac lmawana si, donc ad d-tafeḍ iman-ik ad k-rẓen, ad testehziḍ. Acḥal d lxeṭer, acḥal n barda i nebɣa ad s-nɛawed i uxxam-inna, toujours, umbeɛd sefcalen-aneɣ, voilà. Aql-ak d imḍebber amezwaru, c'est promis. Ussan i d-iteddun, axxam n Sliman Ɛazem ad yuɣal akken yella? Ncallah, bien sûr, ad yuɣal akken yella. Avec l'aide de tous les jeunes taddart, nekkini je suis disponible. D'ailleurs, nekkini yeqqaren-am monsieur le maire di taddart-iw, ttkemmilen kan akkenni, parce que je suis intégré avec les jeunes-agi. Donc, ad as-nɛawed, tagi c'est une promesse, mačči inu kan, de tout le village. Akka, timeslayin n yimḍebber amezwaru n tɣiwant n Ugni Yeɣran, Ccix Abbas. Tessneḍ Sliman Ɛazem? Ur ssineɣ ara en personne, mais zik asmi meẓẓiyeɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ tuɣac akk n Sliman Ɛazem sɛiɣ-tent deg uqerruy-iw. Ad t-yerḥem Rebbi. Si i bdiɣ ḥeṭṭleɣ la musique. Vous inspire quoi, Sliman Ɛazem? Dda Sliman, ur nesɛi ara yiwen nniḍen, ma nesɛa yiwen. Yiwen Dda Sliman i nesɛa, ad t-yerḥem Rebbi, d afennan ameqqran. D aqbayli à 100%, yexdem taqbaylit, grâce à lui, yiwen d nekk, aṭas n wawalen i d-ḥefḍeɣ ɣur-s, aṭas n lemɛun i d-ufiɣ ɣur-s, aṭas les idées i découvriɣ grâce à Sliman Ɛazem. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ɛebbas n At Rzin. Ahat uqbel ad m-d-rreɣ awal a Tiziri, yiwen wawal a Mass Karim Ṭabu, nwala-d tugniwin n liḥala n uxxam n Sliman Ɛazem, ggaran-d kan kra n yeẓra akkagi ttnemḍaren di lqaɛa, tagi d timawt tamezwarut, tamawt tis snat, neɣ la deuxième remarque, l'hommage i yiwen unaẓur icban Sliman Ɛazem, ula d yiwen n les autorités, d'ailleurs un carton rouge i imḍebbren n yidles, ama n tmurt-nneɣ neɣ imḍebbren n lwilaya n Tizi Uzzu, uma d yiwen ulac-it, am wakken argaz-agi ur yexdim ara ayen din i teqbaylit, ur yexdim ara ayen din i tezlit tazzayrit, ma nniɣ-t-id akka s umata. Dda Sliman, ad t-yerḥem Rebbi, yeǧǧa-d yiwen wawal, teẓriḍ sin imeslayen yexdem. Mačči yiwen wawal i d-yeǧǧa, d aḥemmay. Non, nniɣ-d surtout ɣef wawal-agi, s yiwen wawal yexdem taɣect. Ahat lukan ad s-nɛawed ad tt-id-nɣer, ad as-nsel, ibeggen-d ṣṣifa n wayeg i yettɛac Uzzayri, yenna-yak ul-iw baqi yettxemmim ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma iruḥ yebɣa ad yeqqim, ma yeqqim yebɣa ad iruḥ, ur iruḥ, ur iqqim, ur iqqim, ur iruḥ, lehlak-is yezga d aqdim, meskin yeṭṭef kan ṛṛuḥ. Yeɛni lukan ad tesleḍ acu i d-yenna Dda Sliman. Wa acu i ilaq ad t-id-yini bnadem ɣef Dda Sliman? Zzyada ɣef uxxam-is, ɣef tejmilin i ilaq ad sent-yerr bnadem, Dda Sliman ilaq ad yuɣal wazal-is. I wass-agi, les autorités politiques du pays doivent réhabiliter Dda Sliman. Dda Sliman, d'abord, c'est un militant de la révolution. C'est un militant nationaliste. Xas ulamma aṭas n wigad i ixedmen akk tikerkas, ssufɣen-d ddiɛayat sya u sya ɣef Dda Sliman, ssufɣen-d ṛṛay ur nelli ara. Ass-agi, tajmilt tameqqrant i ilaq ad s-tuɣal i Dda Sliman, ilaq ad as-yuɣal wazal-is belli d yiwen i yennuɣen, amezwaru i yennuɣen, amezwaru i yecnan ɣef tɛellamt n Lezzayer. D Dda Sliman imi ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, yeḍher-d waggur. Yeḍher-d waggur, yeḍfer-it-id yitri, taɣect-nni déjà iweṣṣef-d taɛellamt n Lezzayer. Ass-agi mazal kra, ggaren aḍar ar deffir, imi ur s-rrin ara azal tajmilt i Dda. Tanemmirt, tajmilt i Dda Sliman Ɛazem, d ayen ad neḍfer ar deqqal di tejmilt n tesgilt n Tizi n wass-a, ar deqqal kemmel a Tiziri. Ad neqqim dima di tejmilin, u mbeɛd imi s-tuɣal tejmilt sɣur l'ONDA akked tenmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Tikkelt-agi d aneɣlaf n lumuṛ n daxel n tmurt-nneɣ, Nureddin Bedwi, i yerran tajmilt i unaẓur Ǧamal Ɛellam. فرحان كثير أني التقيت بالعملاق والأستاذ الكبير اللي نعتز به كلنا كجزائريين. وأنا شخصيًا كانت لي الفرصة والحب أني التقيت به في عدة مناسبات، في حفلات، وفي ما كانش ممكن أننا نكونوا في بجاية وما نسقسيش عليه وما نحوسوش وما نسقسيوش على صحته. نتمنوا له إن شاء الله صحة جيدة. وجينا كذلك رسالة قوية ليه ولكل الفنانين تاع بجاية، نقول لهم بأن موجودين دائمًا إلى جنبكم وموجودين في كل الحالات إلى جنبكم، فهنيئًا له. وأنا متيقن بأنه راح يزيد يقدم للفن الجزائري الكثير والكثير والكثير والكثير، فنتمنى له إن شاء الله الصحة والهنا والعافية ليه والأهالي نتاعو ولكل سكان بجاية. Ad nɛeddi tura ɣer ccna akked Rabeḥ Asma i d-yuɣalen ɣer tzeɣwa n Lezzayer Tamaneɣt, mbeɛd leɣyab meqqren. Rabeḥ Asma, ur skidibeɣ ara fell-am, c'est la première fois ad ḥeḍreɣ Rabeḥ Asma. Ur tefka ara tegnit i wakk ad neḥḍer armi d ass-agi. Je suis venue spécialement pour Rabah Asma, en fait. J'ai jamais eu l'occasion de le voir en vrai. C'est un plaisir, كي سمعتو، كي شفناه، ça fait longtemps ما سمعناش يغني هكذا sur scène. Avec toute l'ambiance là، رانا فرحانين بزاف بزاف. Ça fait plaisir toujours, bien sûr. Ɛelmeɣ akka belli llan wid iḥemmlen, c'est pour ça ttkemmileɣ, autrement aql-i ḥebseɣ acḥal aya. Acennay, yeɛni acennay yeḥwaǧ wid as-yeslen, bla mulac wid as-yeslen, yeɛni am wakken qqaren, am ufrux mebla tafsut. Akka, d anaẓur Rabeḥ Asma dagi di Lezzayer Tamaneɣt, Ɛebbas N At Rzin. Yadra yella mi tɣennaḍ dagi di Lezzayer neɣ jamais? Amek? Yadra tɣennaḍ yakan dagi di tzeɣwa n Alger neɣ ala? Ɣennaɣ zik, zik, les années 80, asmi lliɣ jeune. Bon, après, qqimeɣ di tmurt-iw. Ur k-id-ttɛaraḍen ara, ur k-d-ssawalen ara, neɣ d kečč ur nebɣi ara ad tɣenniḍ? Nekk ur ttnadiɣ ara fell-asen, ur ttnadin ara fell-i, tant mieux. Je suis bien, akken lliɣ akkagi, aql-i n ṛṛeḥma n Ṛebbi akk. Voilà. Xaṭer deg waṭas n tikkal, aṭas n inaẓuren i yesteqsayen, yeɛni les critères swayes i ttamitin les artistes ar dagi ar Lezzayer Tamaneɣt, aṭas ahat les critères. Tiwwura. Les critères, ilaq ad tissineḍ lɛibad un peu partout, tesɛuḍ des pions un peu partout, les numéros de téléphone, tisegnatin, sinon, Allah akk, d kečč i d Muḥemmed Abdelwahab. Teqqimeḍ de côté. Mais bon, nekkni, de toute façon, lfenn, nxeddem-it i lfenn, ur ttnadiɣ ni ccuhra, ni idrimen. Lameɛna aṭas ara yilin dagi di Lezzayer Tamaneɣt d imezdaɣ, bɣan ad ẓren Ɛebbas N At Rzin di l'Atlas, bɣan ad ẓren. Ben, nekkini, je n'attends que ça, ad d-siwlen ad d-aseɣ avec plaisir, hein, c'est tout. Acu ara sen-iniɣ tura nekkini? Ḍeɛreɣ ɣer iman-iw weḥd-i, ur zmireɣ ara d'ailleurs. Mais ma yella wi d-yessawlen, pourquoi pas, j'aimerais bien. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛebbas N At Rzin. Ɣer Yidir akked unaẓur Yunis Ayt Mengellat, a Tiziri. Ad neqqim dima di ccna ihi, a Murad, d acu kan tikkelt-agi ɣer tmurt n Fransa, anda ttiɛad dinna i tid d wid iḥemmlen sin inaẓuren, Yidir akked Ayt Mengellat, ttiɛad nniɣ-d ad yili ass n 10 février di tzeqqa La Meurice ɣef 8 n tmeddit deg yiwet n tmeɣra ara yimɣuren mebla ccek temɣer inaẓuren-agi. Si ccna ɣer tmedyazt, anda tidukla tadelsant Adrar n Fad deg At Smaɛil di lwilaya n Bgayet, ttberriḥen-d d akken ttiɛad aneggaru i tmedyazin akked imedyazen yebɣan ad ttekkin di temzizla n tezrigt, neɣ di temzizla, di tezrigt-ines tis 16 n tmedyazt, ad d-yili ass n 26 deg waggur-agi ideg nella. U ma yella nesmekta-d d akken leqdic-agi yettili-d yal aseggas, u yettuɣal d tajmilt i umusnaw amyaru Dda Lmulud At Mɛemmer. Ad nruḥ tura yid-wen ɣer taddart n Tewwurt di tɣiwant Ifiɣa deg Iɛeẓẓugen. Dinna tidukla tadelsant Acbali n At Ɣubri ad d-theggi yiwen n leqdic i tmeɣra uzemmur di tezrigt-ines tis 5, seddaw usentel lɣella uzemmur gar yiḍelli d wass-agi. D leqdic i yebdan taṣebḥit n wass-a ara yessalin tameddit uzekka. Wa s-nsali ihi a Murad s ccbaḥa. U deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer, dinna ad d-tili tmeɣra lxetyar n tucbiḥt n Tizi Uzzu di tezrigt-ines tis 7, d leqdic ara d-yilin azekka n ssebt ɣef 1. Tanemmirt, tanemmirt a Tiziri ɣef yisallen-agi akk i ɣ-d-tesqucḍeḍ deg waṭas n yeḥricen.